Dzień dobry. Tym razem prezentuję maszynę niemieckiej produkcji firmy Stoewer. Mam pewien sentyment do tej firmy, bo maszyny tej firmy były produkowane w Szczecinie. No niestety w tamtych czasach był to niemiecki Szczecin, zwany Szczecinem. Aczkolwiek egzemplarz dosyć ciekawy, przede wszystkim z racji tego, że wyprodukowany w niewielkiej ilości egzemplarzy, bo około 8000 sztuk, był bezpośrednim następcą modelu Stoewer Elite, którego produkcja zakończyła się mniej więcej w 1926 roku i od tego czasu ruszyła produkcja właśnie tradycyjnej, czterorzędowej, przenośnego modelu. Był produkowany przez około 4 lata do 1930 roku i mniej więcej w tym roku też dział maszyn do pisania firmy Stoewer został sprzedany firmie Rheinmetall, która potem na podstawie tego modelu tworzyła swoje maszyny, między innymi słynny model KST produkowany w latach 50. i 60. Co do samej maszyny, jak wspomniałem, jest dosyć tradycyjna. Maszyna typu kompaktowego. Klawiatura literowa, numeryczna ze znakami specjalnymi na górze. 2 klawisze zmieniacza po prawej i po lewej stronie. Po prawej stronie dodatkowo klawisz trzymacza pozwalający na napisanie drugiego znaku znajdującego się na czcionce. Klawisz cofacza. To jest klawisz zwalniacza marginesów. Z tyłu możemy za pomocą suwaków marginesowych ustawić, w jakim miejscu wózek ma się zatrzymywać. Tutaj minusem jest, koło zębate w mechanizmie przepustowym jest już dosyć wytarte i niestety podczas pisania ten wózek lubi przelatywać o większą ilość odstępów. Ale papier można wkręcić i spróbować coś napisać. Zobaczcie, jaki jest krój czcionki. Model oferował pisanie w zasadzie w jednym kolorze, bo mamy tutaj dźwignię zmiany koloru taśmy. Ona operuje w 2 pozycjach: neutralnej, czyli wtedy widełki z taśmą w ogóle się nie podnoszą, no i standardowo na niebieskim, gdy taśma jest normalnie unoszona, żeby umożliwić napisanie znaku w jednym kolorze. Tutaj z prawej strony maszyny mamy taką dźwigienkę, za pomocą której możemy ręcznie przesuwać taśmę i wduszając ją lub odciągając możemy zmienić kierunek przesuwu tej taśmy. Z tej strony mamy klawisz przenośni zwalniania wózka, który wtedy może być przesuwany swobodnie lewo-prawa strona. Bliźniacza dźwignia jest po lewej stronie wałka. Można zaznaczyć tu obecność takich wyeksponowanych śrub. One służą do regulacji wysokości unoszenia wałka, wózka w zasadzie, tak żeby znaki wielkiej i małej litery były pisane w jednej linii. Tutaj mamy rączkę, która pozwala na obrót wałka o określoną ilość odstępów przy pisaniu od nowej linijki. Możemy ustawić wierszak w 2 pozycjach, to znaczy przy jedynce wałek przesuwa się o 1 odstęp, natomiast przy 2 są to 2 odstępy. Tutaj jest dźwigienka, która umożliwia obrót wałka albo w trybie takim liniowym, bez zdefiniowanego odstępu koła zębatego,
albo właśnie z tym odstępem. Wtedy też pojawia się taki charakterystyczny dźwięk. Co do samej estetyki, połączenie czarnego lakieru z niklowanymi elementami wykończeniowymi. To jest egzemplarz ten zasługuje na uwagę też z racji tego, że jest to dosyć wczesny wariant tego modelu. Ma on numer seryjny 121 tysięcy z hakiem, więc jest to początek produkcji tego modelu. Wtedy możemy przyjąć przy takim numerze seryjnym, że ten egzemplarz jest dziś z 1926 roku. Co charakterystyczne właśnie dla Stevera typu przenośnego, co potem też jest znakiem charakterystycznym dla Rheinmetalli, to jest możliwość łatwego zdemontowania wózka. Umożliwia to serwis, czyszczenie, jakąś tam pielęgnację. Postaram się to zaprezentować. Odkręcamy te dwie boczne śruby. To też ciekawe, ten wariant jako właśnie wczesny ma trochę inny sposób montażu tych śrub, więc też warto to zaznaczyć, warto to przedstawić na filmie. W zasadzie odkręcamy te dwie śruby i wózek swobodnie możemy wyciągnąć. Są jeszcze takie podpórki na papier, których wcześniej nie zaprezentowałem. No, sama maszyna w środku czysta. Tutaj mamy jeszcze śruby, które, a może też zaprezentuję, jak to wygląda po ich odkręceniu. One przytwierdzają maszynę, korpus do spodu kuferka. No, niestety zachowała się tylko dolna jego część, ale jest na tyle charakterystyczna, że warto też to pokazać. I wtedy mamy maszynę zdemontowaną z kuferka. Dla porównania model Elite był produkowany w dużo większej ilości egzemplarzy niż właśnie ten model zwany Portable, chociaż nie wiem, czy to nie jest taka nazwa na siłę, może po prostu nie miał swojej nazwy i tak w późniejszym czasie został określony. Jak Państwo widzą, dosyć szybko montuje się ten wózek. Złożę ją, żebyśmy mogli ją zmierzyć. Już potem Rheinmetall udoskonalił ten model, bo już między innymi Rheinmetall oferował możliwość pisania w dwóch kolorach. Zacznijmy od wysokości. Mierzymy bez tej podstawy. To jest około 13 cm. Szerokość 32,5 cm. Głębokość, a myślę jakieś 30,5-31 cm. Dziękuję.